Jadi, bèk tapike tanyoe mantong muda nyoe han maté. Maté tanyoe deh. Tanyoe nyoe ibarat boh u. Boh u. Manyang mantong han bungong luôh. Lupieng rhot. U muda saboh-saboh rhot, walaupun jareueng. Oh nyan u tuha rhot. Nyang kari? Nyang kari? Rhot, kecuali meusangkot. Tak rhot. Maka jangan kita banggakan usia kita muda, tenaga kita kuat. Hana peue tabanggakan deh. Betapa banyak sudah teman-teman kita yang sebaya dengan kita sudah mendahului kita kembali kepada Allah. Maka lagèe geupeugah lé gurèe tanyoe bunoe, seumayang. Seubeutôi jih teulai-lai awak nyoe nyang SMP, nyang SMA hana payah lé yue seumayang. Tahu kalian kewajiban kalian untuk menunaikan salat. Seumayang awak nyoe bèk tinggai. Nyoe seumayang nyoe meuulang-ulang kali lôn sampaikan, Bapak. Karena seumayang nyoe keuh nyang ka le that kewajiban nyang paling besar nyang banyak ditinggalkan oleh manusia, nyan keuh nyan bak seumayang, ya. Desya tinggai seumayang kon miet. Rayeuk dah desya tinggai seumayang. Desya tinggai seumayang nyoe desya nyoe di bawah murtad deh. Bukan kecil dosanya. Maka seumayang. Mayang, mayang. Saboh keuluwarga meunyoe teukeudi lakoe seumayang inong hana, atau lakoe hana inong seumayang, saboh keuluwarga udeb nyang lagèe nyoe kakak, jangan bermimpi keluarga kita akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah. Hana peulumpoe, han meuteumé, ketenangan batin tak akan pernah kita jumpai. Abang, bapak, ibu, dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, akanya. Nyoe alam barzakh bunoe. Alam barzakh itu yaitu tempat berkumpulnya para roh yang pernah mampir dan hidup di dalam jasad aneuk Adam watèe dalam bumoe nyoe. Nan geuadeueb tanyoe. Mang keupeue cit tasiram bak binéh kubu, Teungku? Inoe na jak-jak bak kubu, siram-siram kubu. Enteuk bèk salah peugah malon. Nah, uroe raya tajak bak kubu, bismillahirrahmanirrahim. Taqallahu tarahu baradallahu musajjahu wa ja'al jannata mustaqarrahu wa mathwahu birahmatika ya arhamar rahimin. Nah, nah. Alhamdulillah, teubak geuh nyoe bang kak, lakèe meu'ah. Nah, seubahagian syedara-saudara tanyoe hanjeuet peugah jak siram kubu. Peugah siram kubu. Na leupie manyèt, eh? Tueng manyèt, tuleueng peugah siram. Geuh nyoe, na seubahagian lom syedara tanyoe nyang hana yakin na peutanyaan Mungkar Nangkir. Ai kon, tanyoe na nyang yakin, na nyang hana. Nyoe udeb lagèe nyoe tong bang, beuraman tong tanyoe udeb. Na seubahagian tanyoe yakin, seubahagian hana yakin. Seubahagian tanyoe peugah na Mungkar Nangkir, nyang seubahagian laén peugah hana Mungkar Nangkir. Ilée nyoe, nyang patéh, patéh ju. Nyang hana, hana ju. Keunan jih. Nyang patéh, patéh ju, nyang hana, hana ju. Nyang patéh bèk kheun keu nyang hana patéh, nyang hana patéh hana pupakat nyang patéh. Ureueng nyang hana patéh adak tapakat habéh-habéh teunaga tapakat teutap han item, saban pakon watèe sama lagèe jipakat tanyoe lé awaknyan, beutapatéh lagèe kheun awaknyan, hana tem cit tanyoe. Jinoe kiban cit, nyang patéh patéh ju, nyang hana hana ju. Nyang patéh nyoe bèk ragu, habéh. Meunyoe pribadi lôn, meunyoe pribadi lôn bang yo, ibu kakak, leubeh untông ureueng nyang patéh na Mungkar Nangkir dibandingkan ureueng nyang hana patéh. Pakon? Teukeudi umpama tanyoe tapatéh na Mungkar Nangkir, tujoh boh langkah Teungku beurangkat dari perkuburan akan sampai dua malaikat perwakilan daripada Allah yang menanyakan tentang amal ibadah kita. Yakin tanyoe na umpama di, yakin tanyoe na. Teukeudi umpama maté tanyoe, ternyata Mungkar Nangkir hana, hana masalah. Hana jeuet keu peue pih. Tapreh keu Mungkar Nangkir hana keuh. Lheueh tujoh tapreh. Lalu teunujoh ka hana, cit trok berarti hana. Hana masalah. Tapi tanyoe nyang tameukeuh urat takue di gampông tapeugah hana. Mana ada Mungkar Nangkir, hana buet laén Mungkar Nangkir keunan. Maté tanyoe, ternyata Mungkar Nangkir na. Ho tanyoe. Bu ipeukubu tanyoe kan, lé ureueng gampông geupeukubu tanyoe. Tujoh boh langkah Teungku ka trok Mungkar Nangkir. Marhaba aina malah kah ina. Na tu. Meunyoe lagèe nyoe kiban? Kon itu dia, itu op. Butuh op jadi malaikat. Ang lagèe nyan. Maka ini ibu bapak dan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Ya, nyoe di dalam kubur. Yutba'ul maitu salasah. Nyang ikut mayit bak kubu nyan lé, bang. Rata-rata tanyoe lagèe nyan. Yang ikut mayit kepada kubur itu tiga. Amaluhu, maluhu, wa ahluh. Amal, harta, keluarga. Tapi sayang, yang dua terakhir ini akan kembali lagi ke rumah. Bagaimanapun cintanya seorang suami kepada istrinya, di ketika istri dikebumikan cuman ukuran pelataran kubur, seukuran pelataran kubur dia mengantarkannya. Dak kiban that sayang sidroe aneuk bak tanyoe, bang. Ketika tanyoe dikebumikan, dikuburkan, cuman bak binéh kubu aneuk tanyoe merurai air matanya. Inong tanyoe juga demikian, na seubahagian inong nyang han item jak bak kubu. Tanyoe peukubu lé ureueng laén, inong preh di rumoh mo inan, hana peumo. Kon mo, peue. Seubeutôi jih ureueng inong meuninggai lakoe nyoe, ibu bapak, ya. Meuninggai lakoe nyoe watèe geumo kon geumo karena meuninggai lakoe, ha. Peue cit meuninggai geumo watèe nyan karena gobnyan hana lé meulakoe. Jadi beda. Nyoe pih nyang tapreh lé. Kon inong lôn, awak nyoe keu nyang brok dah meukai awak nyoe. Nah, inong nyang mo nyan watèe meuninggai lakoe, kon karena meuninggai lakoe, ha, geumo. Peue cit karena gobnyan hana lé meulakoe. Maka geumo. Ji beda. Ujoe deungoe aneuk-aneuk ureueng inong mo. Ka hana lé tanyoe toe keu kalon aneuk-aneuk miet, oh. Kon nyoe? Aneuk alo-alo rayeuk mantong baki keuuntông lôn, ya Allah, nyoe nangka nyoe na cit tanyoe. Ha nyoe? Nyoe peue nyang geumo, ah? Kon karena gobnyan hana lé meulakoe, ah? Tapi meunyoe geumo karena meuninggai lakoe, geumo cuman sebatas menangis karena sayang dia kepada suaminya. Ya Allah, peuampôn desya lakoe lôn, ya Allah, neupeusaho kamoe singoh dalam syurga Allah di akhirat. Dalam 1000 wanita yang menangis, cuman 5 dan 10 nyang tem peugah nyang model lagèe nyoe. Nyoe tanyoe nyang na di gampông nyoe watèe meuninggai singoh lakoe tanyoe, bèk deuh that tanyoe tamu untuk karena hana lé meulakoe, nyoe takheun tangan tamu. Allah ya Tuhanku, peuampôn desya lakoe lôn, peuampôn desya lakoe lôn, ya Allah. Nyan tong, nyan tong apa? Geunya. Nah ya, sebagaimanapun sayang seorang istri kepada suaminya ketika suaminya dikuburkan, han item jak peungon tanyoe meusimalam lam kubu. Hana keudroe ureueng inong nyang ikheun bak ureueng kubu, "Dek, aku beuluwah biu." Pakon kak, ikak ka tu'éh ngon bang kah malam nyoe simalam nyan. Nah, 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 nah. Soe keu meu-éh? Jangankan jak éh ngon tanyoe, lam kubu peungon tanyoe meusimalam. Lheueh seunujoh, ureueng ka habéh woe dari rumoh. Rumah sudah mula sepi. Inong tanyoe bang, han teujeuet éh lé lam kama nyang nangka nyoe taéh ngon jih inan. Pakon? Takot tawoe tanyoe tacekiak jih. Pikir hana buet laén, tawoe tacekiak-cekiak jih. Kok kebanyakan lagèe nyan, nah? Coba lihat. Dek, ka peungon ka éh di rumoh jih. Pakon ka? Ka yo, yo ka yo rumoh, rumoh ka kon peulah inong bang kah meuninggai meudarah. Tagoe ka yo, hai cekiak ka mati. Nambu. Hai. Ipakat ngon. Dia mengajak teman. Iyo, ikut tanya. Iyo. Itakot. Ya kan? Dah, teman kita yang selalu setia menemani kita ketika kita masih hidup. Pancong rukok sibak dua, meunyoe bloe kupi saboh dua, saboh gla, saboh bantai éh, meuninggai tanyoe bang, meninggal kita kakak adek nyang ban bandum. Ngon tanyoe nyang paleng teuga iteugon uruek tanyoe ibu padek. Padek tanyoe. Ndak ada, ndak ada itu. Harta yang dibawa ke alam kala ke perkuburan. Tika nyang lapek keureunda watèe nyan tika baru, ija panyang, ija panyang baru, bantai, bantai baru ketika itu. Kasur, kasur baru. Adakah itinggai geutinggai lé waris tanyoe watèe nyan ija panyang siôn, teukeudi seuuem atau leupi tanyoe lagèe nyan tatarek ija limbot nyan watèe. Han. Adakah ditinggalkannya bantal untuk kita teukeudi sakét kudok dan juga tatarek bantai nyan taéh ateueh nyan? Tidak digantinya bantal kita ketika itu bang dengan tanah. Ngon tanoh geugantoe. Supri nyang nangka nyoe mangat taéh geugantoe watèe nyan lé syedara tanyoe, lé ahli waris tanyoe deungon ôn pisang. Teumpat éh tanyoe nyang lagak nangka nyoe geugantoe watèe nyan deungon tri. Keumanakah kita ketika itu? Siapa yang kita tunggu? Soe nyang tem teumani tanyoe? Tidak lain bang, yang mau menemani kita ketika itu, the best friend. Inilah nilai amal yang kita kerjakan ketika kita hidup di dunia ini. Jadi nilai amal nyoe na dua, na amal baik, na amal jelek. Bila amal itu amal baik, maka Allah akan serupakan amal itu seperti seorang pemuda yang bersih dan cantik luar biasa. Meunan jaga tanyoe lam kubu ban takalon na sidroe aneuk muda bak binéh tanyoe. Betapa bahagianya kita, dalam kesendirian ada seorang teman yang mau menemani kita. Seolah-olah takheun bak aneuk muda nyan watée nyan, "Wahai aneuk muda, man anta, siapa engkau?" Kheun lé aneuk muda nyan, "Lôn nyoe nakeuh amal gata, lôn seumayang gata, lôn puasa gata, lôn zakat dan seudeukah gata. Ketahuilah olehmu, wahai anak Adam, kau sekarang sudah meninggalkan dunia yang fana, sudah kembali kepada alam barzakh untuk sampai kau ke alam akhirat. Lôn akan lôn peungon gata dari jinoe sampai kiamat nanti terjadi." Betapa bahagianya kita, bang, kakak, ibu, dalam kesendirian ada seorang teman yang baik dan cantik wajahnya yang selalu mau menemani kita. Amal jelek juga demikian. Ai peungon cit tanyoe. Cuman beda, beda rupa. Kalau nyoe bunoe ôk lagak, muka meucahaya, mata jeureunéh, meunyoe nyang amal buruk, mata mirah, muka ijo, ôk keuribu, meutaring malom. Ban jaga takalon jih, oi, soe ka? Ikot badai nyoe. Lôn keuh amai gata watée di donya dilée. Han tatem seumayang, han tatem puasa, han tatem seudeukah, han tatem jok jakeuet dilée, nyoe keuh nyoe lôn. Lôn akan lôn peungon gata dari jinoe sampai kiamat nanti terjadi. Bék lé peungon lôn, jak ju keudeh. Hana kujak, ci inoe lôn. Hana payah geuadeueb lé Allah, maté sigoe teuk kareuna na jih nan. Sama lagée tanyoe lagée nyoe, bang. Inoe pernah na musém drien? Na kubé-kubé drien? Hana, na bak drien? Hana nyoe. Iban lé, pula lah. Tanam lah. Hai jauh deh. Panah. Pula lampot. Bak drien. Oh, sayang dah tanyoe nyoe. Keunong drien meuhai tabi tanyoe. Oh, beukah po, eh. Boh teumé. Yalah, contoh umpama. Tanyoe di Keumeukôh. Keubeutulan padi tanyoe hana bisa puwoe, hana ngon tapuwoe. Tinggai deh bak teungoh blang. Atau bak binéh jalan. Hana bisa tapuwoe, kon payah takumiet malam. Meunyoe hana, saboh-saboh ipeuék lé awak. Awak cit nyang ilum. Peue lom meunyoe kana lam umpang, meuseuneubrai mantong ipeuplung. Tasöm lam jumpung, takot tanyoe itok jumpung habéh ngon nyan. Serba salah, ha? Takheun bak awak inong tanyoe. Ilôn bah kuéh deh binéh jalan dong malam nyoe. Takumiet hana oh. Lhèe buleuen 10 uroe tapuéh, bak keuneulheueh hai dong seumalam teuh. Jeuet tamé ubat nyamok oh. Apa kupi? Tapakat ngon sidroe, ngon pas ngon tanyoe, cocok. Rukok, Sakura bandua. Ataukah MD bandua, atau tanah lapan Panamas bandua. Cerita timang. Ban taék meujaga bandua. Sigoe-goe tanyoe cerita jih, sigoe-goe jih cerita, sigoe-goe tanyoe, sigoe-goe jih, sigoe-goe tanyoe. Mangat. Meunyoe model nyoe meuteumé ngon, nyoe mangat takumiet padi. Bagah beungoh, pakon pas ngon. Tapi coba kalau tapakat ngon pungo. Uja. Takeuneuk éh, takot éh parang bak takue. Takeuneuk woe, takot gadôh padé. Tapakat peugah haba hana nyambung. Aja kupi kah? Nyek, nyek, nyek. Meunyoe lagèe nyoe ngon, mangat asoe tanyoe inan. Trép beungoh, bang. Pakon? Ngon hana timang. Padahai beungoh sama. Tapi terasa lama. Kenapa? Karena teman tidak benar. Lagèe nyoe keu dalam kubu. Kalau ditemani oleh amal yang baik, terasa cepat perjalanan di alam barzakh. Pakon? Timang ngon. Tapi kalau ditemani oleh amal yang jelek, terasa lama kita berada di alam barzakh itu sendiri. Ya nya. Dah ya? Inoe keuh anak yang soleh yang selalu kita nantikan untuk mendoakan kita. "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh illa min thalathin." Apabila mati seorang anak Adam, apabila dia meninggalkan dunia yang fana ini, berpisah roh daripada jasadnya, maka akan terputus segala amal perbuatannya terkecuali tiga perkara. Mana tiga perkara? peukara. Amal nyang saleh, nyang amal tapeugah bunoe. Nyang keudua, sadaqah jariyah, wa sadaqatin jariyatin, sadaqah jariyah, wa waladin salihin yad'u lah, dan anak yang saleh yang senantiasa selalu mau berdoa dan berdoa untuk orang tuanya. Sadaqah jariyah. Na papeuen tanyoe dua ôn di rumoh, ka lheueh taplah, bang. Kemudian tacok papeuen taintat bak gurée tanyoe keunoe. "Gurée, boh papeuen tanyoe keu aleue balée, gurée." Geupeugét oleh guru kita itu untuk aleue. Seulama balée nyan mantong seumeubeuet, inan mantong bisa beuet aneuëk tanyoe, seulama nyan teuma pahala akan sampai dan terus sampai kepada kita walau kita telah meninggal dunia adanya. Nyoe nilai. Tanyoe na péng, na sumen saboh sa. Daripada keu di rumoh, tapeugét hana teupeugét. Taintat keunoe u dayah, gurée. Ilôn na sumen nyoe pat saboh lôn wakaf, gurée, untuk plaster reunyeun na, gurée. Geuplaster, seulama bata mantong kong seubab na plaster, seulama nyan teuma pahala akan sampai terus sampai kepada kita. Pensiunan amal tanyoe, bang. Tanyoe na tanoh biôh tawakaf keu jalan. Selama jalan itu dipakai oleh orang-orang untuk menghidupkan nafkah, untuk mencari nafkah, menghidupkan keluarganya, selama itu pula akan sampai pahalanya kepada kita. Ai lôn beu-o lôn wakaf tanoh teungku keu jalan. Takot lôn singoh teungku kan. Watée lôn wakaf tanoh keu jalan, ijak ureuëng hana seumayang ateueh nyan. Jak ureuëng seumayang, azeub ateueh lôn. Lagée nyoe kakak, iji masalah wakaf tanoh nyoe hana meudaleh ureuëng seumayang hana seumayang. Beda masalah ureuëng seumayang, walaupun awaknyan cit oh salah. Jadi bék tak-tak cit. Nyoe lagée nyoe. Meunyoe tanoh tawakaf keu jalan, bék ureuëng hana seumayang ilée lewat, bék ureuëng hana seumayang, bui, bui, turi bui, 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 bui. Bui lewat, trok pahala bui geutanyoe. Ma meunurot bui, ma trok i. Nyan, nyan i. Seunang até binatang, itu juga berpahala. Nangka nyoe licék até ijak bui, watée nyan ka tawakaf tanoh di kicik, peugét peungerasan. Jak bui keunong waneuk i, mangat tajak ronyoe mak kon, nyan licék jinoe hana lé mak kon, na ikeli. Trok pahala bui bagi nyoe. Itu nyoe teungoh tapi-tapi, tapi-tapi lé malaikat, binyeng, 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 tam keudéh malaikat. Tawakaf tanoh bak jalan. Di donya tawakaf tanoh tanyoe keu jalan. Lewat bui. Trok pahala bui. Taruhlah umpamanya taqribul fahmi untuk mendekatkan paham kita. Trok umpama jih enteuk donat-donat am dua boh. Umpama, umpama nyan ka hana uji. Untuk bagah muphom. Sampai malaikat rahmat mengantarkan itu ke alam barzakh kita, berdiri di samping. Kalon malaikat, kalon malaikat azab memang teungoh geuazab tanyoe watée nyan. Geukheun lé malaikat rahmat, malaikat azab. Peue? Yue siat jeuet, pakon biôh? Na kiriman nyoe. Kiriman peue? Donat. Donat peue? Donat bui. Hai bui lewat bui. Umpama. Nyan umpama untuk bagah muphom tanyoe. Geuh nyan. Ka, piôh malaikat. Alai pajoh ngon donat alai. Hana pri siat lé tu. Gohlom habéh donat lewat meupacat. Pacat trok bala jih. Lewat ureuëng jak mita raseuki juga sampai pensiunan pahala orang yang mewakafkan tanahnya, baik untuk pesantren ataupun untuk jalan ataupun untuk acara-acara keagamaan. Nilai ibadah bang kakak. Maka meunyoe na leubeh-leubeh tanyoe jok keu jalan, bék aluh tak ayak tanyoe. Nyoe ayak, kon ayak tupông, tupông hana lewat. Iban ayak lagée nyan. Trok aparatur desa bak tanyoe keunan, "Bang, tanoh bang keunong jalan, bang." Tadi luwah i, mong mete, bang. Panyang i, meunurot lampôh bang aju panyang ah. Panyang dah. Ah, meunurot lampôh bang ah, bang. Tadi tu mete. Kamoe bang nyang na buka pembukaan jalan, sementara pembebasan lahan kamoe hana. Meunyoe jeuet bang wakaf. Han tatem wakaf watée nyan, maté tanyoe bang, nyang 5 mete sipanyang lampôh tetap akan menjadi bahan faraid di kemudian hari. Nyang tanyoe han cit. Maka meunyoe na jok yue, balu kupula bak pineung gu, kupula bak pineung, na bak pineung bitara, le lôn pula nan tunggu. Bak pineung ah keuh nyang rayeuk manfaat tu tanyoe tengok. Jok ju. Padit mete boleh? Mong mete. Ah, jok ju. Teungoh ka pakat ngon-ngon ka lom. Nyoe na jalan-jalan baru ka pakai, ka si ka dum-dum tanoh lôn, tanoh ka luwa. Oh, hana ikhlas tanyoe Teungku kiban Teungku, hana ikhlas tanyoe Teungku kiban. Bak bèk areh jok ju. Meunyoe wakaf nyoe bang tapreh ikhlas, kiamat tanyoe hana pernah ikhlas. Trok kiamat hana ikhlas, payah, payah ikhlas ha. Kiban cit hana ikhlas jok ju. Na pahala Teungku? Na, saboh. Kalau tanyoe tawakaf tanoh, hana ikhlas, teumeu pahala saboh. Peue pahala? Pahala lawan kriet. Talawan kriet meupahala. Geuh nyan. Hana kupreh. Lôn kupreh ikhlas-ikhlas lé Teungku, kupreh ikhlas batin lôn Teungku, baru kuwakaf Teungku. Iji cit beudumpu-dumpu beu ikhlas tanyoe beutôi, tapi lôn tapreh ikhlas nyoe bang, meunyoe lagèe model-model tanyoe hana peue tapreh. Kana niet phon dong karena Allah lheueh nyan meucawo bak saboh alam ka jeuet ah. Walaupun lagèe tanyoe umpama kon taikat keubeue bak paténg. Asai ka taikat bak paténg hôi wék-wék deh. Geuh nyan dong. Nyoe tapreh ikhlas, pajan ikhlas ha, hana pajan ikhlas ha. Jak meuteugit, bah Jumaat. Mé péng 10 ribèe. Mé péng 10 ribèe. Tuan meuteugit pikiran nyang rukok ka habéh. Jok seudeukah peubèk, jok seudeukah peubèk. Nyoe kujok seudeukah 1 ribèe, payah cok sikureueng ribèe. Akhé tacok lam céléng. Kujok hana rukok, rukok hana, rukok hana. Nyoe kujok hana ikhlas lom, bah keu daripada hana ikhlas, gèt bèk kujok. Bèk lagèe nyan, cudok ju hana ikhlas, bak bèk ikhlas, kucudok ju bah keunoe. Lagèe nyan. Na pahala? Na, lawan kriet nyoe. Lagèe nyan. Na, eh? Ngon Tuhan na, hana nyang lara ngon Allah Taala, geubala. Jangan takut beramal. Memang kita dituntut ikhlas, tapi memang kalau tidak bisa ikhlas, apa daya? Buet wakaf nyoe kon buet miet-miet ah. Wakaf keramik 100 kotak. 100 kotak berapa? Kali 65.000 ataupun 80.000. Nyang keu nyan takali? Maté tabileueng péng? 156.820. Teuingat ju tanyoe nyang tajok keunoe dah honda baru, teuma tabung. Peuteun lah, peuteun. Juk, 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 honda baru, honda baru, honda baru, honda baru, honda baru, honda baru, juk. Hana ikhlas, han keuh, tapreh ikhlas. Betapa banyak bangunan-bangunan tanyoe ibu bapak dan tuan ban bandum terbangun dengan sumbangan orang-orang yang tidak ikhlas. Tapi bermanfaat bagi orang banyak. Nyai ji. Dah ya? Abang bapak ibu dan tuan ban bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah, kemudian tolong nyang na, nyang hana meusambung ada nyoe, ada nyoe ka maté bunoe, yaitu wa waladun salihun yad'u lah, anak yang salih yang senantiasa mau berdoa dan berdoa untuk orang tuanya. Abang bapak ibu dan tuan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tanyoe meunyoe na aneuk bak daya. Ya, walaupun hantom jimeudoa aneuk geutanyoe, item seumayang mantong, ka jeuet na. Itu'oh cara seumayang, itu'oh bateue seumayang, syarat dan rukun dia tahu. Seumayang jih, hana meudoa geutanyoe, hana masalah. Pakon? Karena geukheun lam kitab Irsyadul Ibad, amal seorang anak yang dia lakukan, pahalanya bagi dua dengan orang tuanya. Pensiunan pahala cit tanyoe. Sedekah jariah nyang paleng sempurna nyang keu tadidik aneuk bak pesantren. Hana putôh-putôh, bang. Aneuk tanyoe umpama meudoa trok keu tanyoe, aneuk tanyoe beuramal trok keu tanyoe. Kemudian aneuk tanyoe na murid, murid na beuramal, murid na trok cit keu tanyoe. Kemudian murid na murid, murid na trok keu tanyoe lom, murid na murid, murid na trok keu tanyoe lom, murid na murid, murid keu tanyoe trok keu tanyoe lom. Pajan putôh? Hana pajan putôh. Berusahalah untuk mengantarkan anak-anak kita ke dayah-dayah. Oh, han inoe pat laén. Oh, han pat laén dak keunoe. Han inoe dak laén. Nyang pokok lam beuet. Lam beuet. Tanyoe bak paké-paké teuh tanyoe, nyoe lakée meu'ah. Malam nyoe teumasok ulôn pidato nyang paleng teuharu lôn, ceuramah paleng teuharu lôn, kata-kata sambutan dari pimpinan tanyoe. Meunyoe han awak nyoe keunoe intat ho laén, itu tanda tawaduknya seorang pimpinan. Tak mementingkan diri sendiri. Sebab tanyoe meunyoe ka péng ujong, péng ukeue, péng ukeue, teutap meunyoe gob maju, hana mangat até nyan. Adak peutunggu. Dan jeulaih-jeulaih nyoe, jeulaih-jeulaih ju. Nyoe hana tutup malam nyoe. Oh, beungéh awak nyoe, bèk ho lé singoh. Mampu susah dah. Ilôn pih kugalak that silôn jak keunoe meunyoe hana diundang. Meunyoe undang lôn jak cit lagèe nyan. Kena, nyoe bèk na. Bèk na. Tanyoe tugas tanyoe mendidik generasi. Oke, nyan. Jangan mencari kesempitan dalam kesempitan, karena iblis ketika itu berperan di dalam perbuatan kita. Abang, bapak, ibu, teman bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hana peue panyang dak nyan, leupah dua tu. Dah lah ya? Oke. Intat bak beuet aneuk, intat bak beuet aneuk. Lôn aneuk lôn kuliah, Teungku, kiban, Teungku, hana masalah, jok ju kuliah. Ka kuliah, kuliah ju. Nyoe adik-adik nyang kuliah, kuliah ju. Kami juga butuh kalian nanti. Aneuk kuliah peureulèe tanyoe, aneuk beuet peureulèe. Kalian yang kuliah-kuliah di Banda Aceh yang sekarang pulang ke sini, teukeudi na pesantren-pesantren yang na ngon tanyoe inan, jangan kalian itu merasa minder untuk masuk ke pesantren. Itu tempat kalian juga. Tempat awak nyoe cit. Bèk enteuk meuteu'oh-teu'oh, "Lôn aneuk kuliah, malèe lôn tamong lam pesantren, awak nyoe oh keu teungku." Bèk lagèe nyan. Tanyoe ureueng Aceh teungku mandum. Awak han seumayang, teungku lôn hana seumayang. Teungku hana seumayang berarti. Tanyoe teungku mandum. Jangan minder kalian. Dan kita anak-anak santri, nyoe tanyoe anak-anak santri dek, jangan rendahkan kawan-kawan kita yang ada di kuliah. Aneuk kuliah bèk pupem ôn ureueng nyang jak beuet, nyang jak beuet bèk pupem ureueng jak kuliah. Tanyoe sama-sama membutuhkan, saling berkekurangan. Kelebihan tanyoe, tapeurunoe aneuk kuliah. Kelebihan awaknyan, peurunoe ma bak tanyoe. Na satu sisi kita lebih daripada mereka, di sisi lain kita kurang dibandingkan mereka deh. Kamoe nyang jak beuet, peurunoe awak nyoe jak seumayang. Awak nyoe nyang jak kuliah, peurunoe kamoe cara tarek maté. Ya. Untuk ukur asoe dalam tanoh hana ikeu lam kitab. 4 kali 5 kali 20 kali 5 kali 30. Berapa isi dalamnya? Mati-mati. Kan nyang masuk kuliah dia peurunoe. Boleh nyoe, ah. Makanya meunyoe teungku-teungku, meunyoe hana jaroe mati-mati, anjo. Baki sang kata bagi jakeuet. Peue tapeuaré mandum, tapeukat mandum. Trok syedara tanyoe bak tanyoe, "Dek, Teungku, oh, lôn na jakeuet keudè, Teungku. Leubeh kureueng, Teungku, kon dalam sithon nyoe meuteumé péng lôn 150 juta. Lôn ingin mengeluarkan zakat, zakat." Ah, cok ju aré. Ka tatukat. Nah, itu kon jakeuet fitrah, ha? 2,5%. 2,5%. Beudah tu'oh hetong 2,5%. Bèk enteuk beudah kheun, "Nyan bang, berarti jakeuet bang 2,5% bang." Nyang keu Teungku 2,5% apa dit? Pokoknya 2,5. Nyang keu, nyoe 150, ngon modal, ngon laba dalam thon nyoe. Padit lôn peuteubiet 2,5. Nyang keu 2,5. Nyang icok péng pasal lam keureutah tinggai nyang meusaleuem hana ijok dia. Tanyoe beumuphom tanyoe. Beumeungerti. Maka inyoe keu kadang butuh tanyoe adik-adik tanyoe nyang kuliah. Awak nyoe nyang bak akper, awak nyoe nyang bak akbi, nyang jurusan kebidanan. Meunyoe hana awak nyoe soe ma tukang tanggong jih meulahé ramé. Tiep thon na ureueng. Kamoe teungku jak jeuet keu bidan keunan bak awai lom. Na buet laén kamoe. Jih lagèe nyoe. Jih nyoe deh. Kita ada lebih di satu sisi, kita juga harus akui kita kurang di sisi yang lain. Hei. Jeuet keu akper perawat. Nyang culok-culok impus tu. Perawat. Di mana diajarkan culok impus? Bak kuliah. Tanyoe, tamat kawakib tabeuet, taculok impus, seulamat pasien. Makanya jangan merasa diri kita lebih baik daripada orang lain. Nyan, nyan. Nyan tu didik batin tanyoe deh. Tanyoe teungku, hana mandum paih tanyoe. Aneuk kuliah meungon ngon teungku, teungku meungon ngon kuliah, aman nanggroe tanyoe, aman gampông tanyoe, saling menutupi kekurangan masing-masing. Adik abang, bapak, ibu, tuan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, untuk mencapai anak yang saleh, intat aneuk tanyoe bak dayah. Nyang kuliah, kuliah ju peuselesai. Bèk awak ju peuputoh. Ilôn teungku payah kuat beuet teungku. Lôn aneuk agam tapi. Lôn mak lôn ka tuha inoe mak. Ya lôn ka tuha cit. Teukeudi meuninggai ayah lôn teungoh, soe tukang baca doa keu lôn, soe tukang baca doa keu ayah lôn, lôn oh keuneuk baca doa. Bèk lagèe nyan. Kiban cit, awak nyoe kuliah beungoh kuliah ju. Di sampéng nyan awak nyoe beuet idéh, di Banda Aceh, di pat teumpat kuliah awak nyoe di Unsyiah kah lain sebagainya. Bukankah teman-teman kalian ada yang ustaz? Ngon-ngon awak nyoe na nyang ustazah. Ambil waktu saboh, cok watée saboh meurunoe. Malam, bèk lalée awak main game. Nyoe ék han ék duek bak kafe, ék han ék duek bak kafe, kupi saboh, wifi nan free. Duek sampai teungoh malam. Kumong mata beungoh singoh. Hana manfaat. 20 tahun ke depan dek kampung ini di tangan kalian. Meunyoe meudan peukumong-kumong mata malam paki keu naseb gampông 20 thôn ukeue, keu habéh kumong-kumong buet teuôt mandum dah singoh. Belajar kalian. Meunoe. Itu tak, nyang keu lôn payah lôn marit. Kamoe bahasa kamoe idéh kon gaya gas ya kamoe idéh. Gini ya, belajar kalian sebaik mungkin. Dak jeuet kalau bisa jangan khianati orang tua kalian. Bèk khianat bak ureueng tuha awak nyoe. Kon mangat kamoe peusapat péng inoe untuk bayeue SPP awak nyoe. Kon semudah kami membalik telapak tangan kami mencari duit minta pekerjaan inoe untuk bayeue beulanja awak nyoe idéh. Untuk bayeue péng awak nyoe idéh kuliah, sidang awak nyoe. Dan tanyoe aneuk dayah lagèe nyan cit. Awak nyoe pike mangat that ureueng chik tanyoe kirém-kirém péng 500, 600 sibuleuen na. Maka i bèk cok péng bloe pakèt. Tateupeue tanyoe ureueng chik tanyoe tueng tupah i gampông. HP Android tapakè. Pakèt 120. Tinggai 380. Rukok keudéh keunoe. Abéh péng. 500, 15 uroe. 16 uroe lakèe lom. Tapike ayah tanyoe ngon mak tanyoe dong geupike. Na peuet teuk iyup tanyoe. Beusadar nyoe keunan. Na nyang sikureueng. Nyan nyang geupike. Tapi karena kegigihan dan keyakinan orang tua kita, beliau-beliau nyan seubeutôi cit ka yakin nyan hana sanggup, tapi karena keyakinan agar anaknya bisa menjadi orang di kemudian hari, diusaha. Nyoe adék-adék lôn beuingat dek, bèk tapeusama kitab tanyoe ngon kitab-kitab ureueng-ureueng nyang na dek. Kadang-kadang gob pakèk Beirut, kadang-kadang gob pakèk kitab nyoe, le kitab alat. Tanyoe tatanyong bak ureueng chik tanyoe, na péng yah ngon bloe kitab bantu lôn? Hana, bloe kitab kurikulum dong ilèe. Kalau seandai hana kitab bantu, bisa tapakèk kitab ngon siat pulang, bèk puwoe. Nyoe ka peunyakét nyoe ya dayah tuwoe pulang. Nyoe watèe keunong DO nyoe pesantren puwoe ngon kitab gob, nyan dah tuwoe hana dia umpoi. Nyan, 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 dah gob, ha. Nang, nang, ha. Tok rumoh nyoe laén na ni kon nan lôn ho, cah dong kubloe kitab nyoe. Oke. Dan tanyoe dek, nyang gadôh-gadôh kitab i pesantren, ka tawoe u gampông, umpamai tuwoe geupulang lé ngon tanyoe, hana peuharab lé, peuidin ju. Niet wakaf ju ah. Jih nak gobnyan nyang wakaf, gobnyan nyang baca meuteumé pahala, tanyoe meuteumé pahala. Na péng bloe laén. Ya, ya. Wah, ék lôn nunggu, meuhai dak kubloe tunggu, meuhai dak kubloe. Meunyoe han ék tapeumeu'ah desya syedara tanyoe dek, itu bertanda kita sombong bahwa kita merasa bahwa diri kita lebih suci dibandingkan dia. Tanyoe le cit desya. Padit boh tulok gak tajau. Oh, hana i pesantren ka di gampông-gampông. Iji beusadar ya tanyoe ha. Ha. Ya, mama, ya, ji. Oh, ibu kan, ji. Watèe uroe raya meu'ah desya, meu'ah desya. Sesakit apapun hati kita, bila dia datang kepada kita untuk memohon maaf, yakinlah bak watèe nyan peumeu'ah desya, karena kita juga mempunyai silap dan salah. Bila mudah batin kita memaafkan kesalahan saudara kita, maka Allah akan mudah mengampuni dosa dan kesalahan kita sendiri. Bèk ente kan lagèe peuampôn desya lôn makcik, hana kupeuampôn desya kah. Sakét that até lôn. Saya lagèe nyan, ampôn. Ampôn desya lôn makcik, ka peuampôn cit desya makcik. Ka pat peuampôn cit peumeu'ah donya akhirat. Donya marit, apa peugah haba lagèe biasa. Orang yang memutuskan tali silaturahmi dengan saudaranya lebih daripada 3 hari, meucungom-cungom lebih daripada 3 hari, lebih baik Fir'aun dibandingkan dia. Lebih hina dia dibandingkan dengan Fir'aun laknatillah alaih. Ini pengakuan syaitan, pengakuan iblis. Ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kaya di alam barzakh nanti, anak yang soleh berperan penting untuk membantu kita seorang orang tua ini. Lheueh nyan pat lom, di mana lagi? Setelah itu di mana lagi? Kita butuh bantuan anak. Yang terakhir, ibu bapak droe ban bandum, ya. Yang terakhir, ketika kita sampai ke dalam neraka Allah nanti di akhirat. Nyoe umpama, nyoe umpama bang, nyoe umpama makcik. Tanyoe singoh watée geutimang umpama tamong nuraka. Talakée cit bék, meunyoe oi nan ho tajak. Meusti jatah tanyoe inan. Meuci anco buet tanyoe ma ho tajak. Pulan bin Pulen dari gampông Pulen, ék keunoe. Tanyoe kon taék keunan. Bak taék. Lagée nyan tadong ateueh céng tanyong lé malaikat watée nyan, "Ka siap, wahai hamba Allah?" "Ka, malaikat." Meunan geutimang lé malaikat, jitron bloh céng blah wie jak bak tanoh. Kheun lé malaikat, "Lama, oi makcik. Tungang dak gampông nyan?" Diuk malaikat. Mayang na? Gogo na, di gogo aneuk. Puasa? Nyoe na wée rumoh keu puasa malaikat, nyoe na kumbukée roh lôn na. Hai deh ju, kheun malaikat. Tamong lam nuraka, bang. Di likot nyan ék tanyoe, kakak. Tamong lam nuraka. Di likot nyan ék aneuk tanyoe. Aneuk nyang na tadidik bak agama, dia salat dan tahu bagaimana cara melakukan salat yang benar. Ka siap, wahai hamba Allah? Sudah, malaikat. Meunan geucéng, tron blah neun biôh. Alhamdulillah walillahil hamd. Udkhuluha bisalamin aminin. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Selamat mendapatkan ucapan selamat daripada Tuhan yang Maha Penyayang. Tamong ke dalam surga dengan kesejahteraan dan keselamatan, kheun lé malaikat. Aneuk tanyoe nyang di ateueh céng watée nyan, bang, yang pertama ditanyakan kepada malaikat, peue? Ureuëng chik lôn pat, malaikat? Nyang toh ureuëng chik kah? Nyang dua droe sigohlom lôn ho. Kheun lé malaikat, "Lah, oi, ancu dah. Oh, ancu dua droe." Kon masalah ancu, malaikat, pat awaknyan. Awaknyan idéh. Ma lôn? Gata keudéh. Malaikat, ka seb that lôn peuhék mak ngon ayah lôn watée di donya dilée, malaikat. 9 bulan 10 hari ibuku mengandungku, nyawa taruhannya ketika dia melahirkanku. Ayah lôn bak geumeumita keu ulôn watée nyan, malaikat. Hana geupeuduli keunong sipak bak gob, hana peuduli keunong teunak bak gob, nyang beulanja lôn u pesantren teutap dia mencari dan mengusahakannya. Ka seb that lôn peuhék awaknyan, malaikat, watée mantong di donya. Hari ini, malaikat, bila mereka sengsara, biarkan saya ikut sengsara bersama mereka. Kheun malaikat, maksud kah peue nyoe? Meunyoe awaknyan lam nuraka, malaikat, bah keu lôn tamong nuraka sajan. Oh, hana bisa, kheun malaikat, bék. I gata soe syeuruga, hana tamong lam nuraka. Meunyoe hana bisa lôn tamong nuraka, malaikat, cabot mak ngon ayah lôn dari lam nuraka. Nyan pih han jeuet. Manyang jeuet kiban jeuet, kheun aneuk tanyoe. Nyang jeuet awak abah keuinan ka kajak jeuet keudéh. Oh, han malaikat. Teungoh dakwa-dakwa watée nyan, turun perintah Allah kepada malaikat. Malaikat! Na lôn tuan, ya Allah. Cabot balek ureuëng chik nyan. Sudah Kuampuni dosa dan kesalahan orang tuanya karena dia memiliki seorang anak yang taat dan patuh kepada-Ku dan Rasul-Ku. Cabot, cabot. Jinoe ju. Ha, nah, nah, Zabaniyah, Zabaniyah nyang ban tamong dua droe tarék balek. Tarék balek. Ha, nah, nah, Zabaniyah, Pulan bin Pulen, Pulan binti Pulen, ék bateue. Tanyoe, betapa bahagianya kita, bang, kakak, apabila yang dipanggil ketika itu adalah nama kita. Teuntée tajak, pakon ayah tanyoe, hui? Oh, dan aneuk tanyoe nyang tuha preh, hui. Oh, kadang. Ék geutanyoe. Tapi betapa kecewa dan menyesalnya kita, kakak ibu, abang bapak, ketika yang dipanggil adalah tetangga kita sendiri. Tatanyong bak lakoe tanyoe, pakon makcik ai hui? Ho. Tanyong bak makcik ai, pakon tanyoe ai hui? Tanyong bak makcik. Makcik, pakon ai hui, makcik? Ilôn na aneuk lôn preh di ateueh. Oh, iji na aneuk i preh. Tanyong, tanyong, tanyong bak lakoe tanyoe. Aneuk tanyoe pat? Takalon likot. Tujoh, ban tujoh meuriti likot. Apa dah? Kau meuasek ulée tanyoe, mak? Hana harapan. Nyang ubit bak sagoe jih. Penyesalan di sana akan timbul. Tapi nasi sudah menjadi bubur. Apa yang mau dikata? Habéh. Makanya kakak dan tuan ban bandum, sebelum masa ini sampai kepada kita, Paksa-paksa droe intat aneuk bak dayah. Paksa-paksa droe intat aneuk bak balai-balai pengajian. Insya Allah, ngon demikian kita nanti, walaupun kadang tamong nuraka singoh, talakée cit bée, umpama, na mantong harapan, yaitu ketika anak kita datang menjemput kita nantinya. Abang, bapak, ibu, lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe punya fungsi daripada anak yang saleh atau anak yang salehah. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe sijeuem siteungoh ka lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Hana bisa lôn dong treb lé ibu bapak. Ka hoyong lôn. Nyoe gohlom piôh-piôh lom. Nyoe malam nyoe reuncana woe inoe lôn beurangkat Aceh Utara. Awak nyoe doa keu beuseulamat, aku nong seulawah hantu. Boleh pun tu. Nyoe seulawah doa keu. Bèk awak nyoe peukin. Amin pun. Nyan keu. Jadi ibu bapak kadang na silap bak lôn marit, tupéh hati ibu bapak.